Assalamualaikum teman-teman. Nah, hari ini saya akan berbagi ilmu ya, ilmu yang mungkin bagi saya sangat bermanfaat. Ada lemon. Lemon ini dari pengalaman saya sendiri ya. Kenapa? Di waktu saya batuk pilek itu saya periksa dokter itu 2 kali, itu enggak ada sembuhnya ya, padahal obat itu saya habisin semua. Habis itu saya berpikir sendiri, mungkin saya minum air lemon ini mungkin bisa reda ya, tapi agak-agak agak takut juga. Katanya kalau batuk pilek itu kalau minum jeruk, makan jeruk itu katanya itu lebih parah, tambah parah gitu. Tapi saya mencobanya, alhamdulillah ya, malah hilang, malah sembuh total gitu. Ini lemon. Kalau di Indonesia cari yang lemon itu ya California ya. Kalau di sini sih murah, $10 mungkin dapat 3. Kadang-kadang kalau pas murah ya $10 dapat 3, dapat 4. Tapi kalau pas mahal ya $14 itu dapat 3 kayak gitu. Ini dengan pengalaman saya sendiri, nggak ada yang ngomong, bukan cuma katanya ya, saya coba sendiri. Nah, saya praktekin ya, siapa tahu teman-teman itu batuk pilek, coba minum air ini. Begini caranya, coba diiris-iris aja, nggak usah diperes, nggak usah ya, cuma diiris-iris kayak gitu. Saya cuci dulu ya pakai air garam. Saya cuci dulu pakai air garamnya, tapi kalau saya rendam aja pakai air garam. Maksud saya itu kasih air gitu, dikasih garam sedikit lah kayak gitu, supaya mungkin kalau ada kumannya itu bisa mati. Kalau garam itu gini ya teman-teman, ini saya kasih air sedikit gitu, saya kasih garam gini gitu. Ini pengalaman saya sendiri ya, nggak ada yang ngomong juga, nggak ada yang suruh, cuma saya sendiri, pengalaman saya sendiri. Batuk itu sembuh total. Biarpun mungkin kalau di waktu dingin dan di waktu, kalau aku sekitar 2 menit aja sudah cukup lah kayak gitu. Nah, habis itu saya cuci, ya begini aja udah ya, begini aja. Tusuk-tusuk tengahnya saja. Ini saya kasih air mendidih, jangan direbus ya, pokoknya cuman kasih air mendidih aja. Kalau kalian suka manis boleh dikasih dikasih gula, ditambahin gula. Kalau saya nggak suka dikasih gula ya, jadi saya begini aja, masih panas-panas gitu diminum kayak gitu loh. Coba nggak usah periksa dokter ya, insya Allah sembuh. Batuk itu sembuh, batuk pilek itu insya Allah sembuh kayak gitu. Silahkan coba ya teman-teman, semoga sehat selalu, nggak ada batuk pilek. Kalau saya, pengalaman saya begitu ya. Udah cuma gitu aja ya teman-teman yang saya sampaikan. Soalnya saat ini lagi musim dingin di negara Hongkong, lagi musim dingin, jadi rentan banget kena flu, batuk pilek kayak gitu. Ya udahlah, cuma itu saja yang saya sampaikan. Sekian, semoga bermanfaat bagi teman-teman. Terima kasih yang sudah melihat video ini. Sekian dulu ya, terima kasih. Selamat mencoba teman-teman.